Joint Christian Committee ahin pen pre-Christmas katalon pon ajai me kedeng pon. Bharat adet along prekjam prekjam adhorom kekroi atum dopik, laso angbong pen Christian adhorom ta isi kethenei adhorom lo. Lasonsi Pharkong Chihi arongsopi along kadokave mondoli throk chingrumsi Joint Christian Committee atum pen pre-Christmas talon pon. Pre-Christmas ketalon pon angkok lake kevangji Matijong niphai 25 arni mate Christmas Day arni katalon ponji aphan asetin amondoli along kopi koson keklem kedam pensi mesen me-et pen Christmas katalon kepachun pon thekji ma aputhak chethan chimum pon pado. Lapen Christian adhorom kekroi arat atum aphan Hemphu Jisu Khristo akai kesung keboi kephonang alamo sitame labangso than mum pon pen rat aphan aning pangsamsi pachini pon. Bangso along KABC Secretary Kamson Rongphar, Bulbul Lekthe, Daniel Kramsa, Rong Asar lapen penang an man pen kedo kethe keding atum chetongdunsi alir alon pidun pen ingsamjin pen pre-Christmas ketalon pachun pon. Vothatlangso pen Khorsing Teron nangkepali abirta, Malong News.